Kuki ho hi lungmong tah a koima cha noiya hung kium khalou ahi a chu. Mi thilbol hi chu na kisep lou hi. Chikah a hi. Tun ma hung tai Risang Kuki hi noimangsah tei ding ana tina hi. Ol a kihedoh ahi. Athi konin kei koma jong ngaidam ahung thum in. Kei chun kangaidam thei jong ahipoi. Ipi kasei got ham tile ta. Akimin ahin sei chu. Thil khoh tah ahi. Hiche Kuki kiti hi naman lou niu le. Ahung cheng tha, khopi mai bou hita, umdoh dinga bol ahi Risang. Hia chu min tha. Paite Gangte Thadou Vaiphei kitia ahin bol lhah uva, Kuki apainau chu, ana kihedoh uva lou hi. Hiche gam a cheng koi koi ham ta hung kihol teng chule, ta min tha, tribe ati hi phungbah ti dam jong kahe hi. Hiche a inop khan pau hi, Kuki khel a, akoi chu. Amaho hi a nilunga hung chaulut khopi mai bou ve ti dinga abol hi ahi Risang. Im jong ahin pui. Aman asei ni chun, nang hi mi dihtah nahin Manipur a Kuki sumang tei kagot vangin ahi, ahung tin ka office a. Ahin pun aman. Ajeh chu Bungpa hin ama hi, akho chu. Chahchat kho kom hi ahi. Chahchat ten, suhta banga ana nei u. Ama politics chu Kuki ho suhset ding chu bou ana hi. Khonung nunga bol, abol le chun, abol khel chu ahe ti ahi. Hichun isung uva thil pa hi, thil chom khat ahi, polanga kona min, eisumang nom lou hi. Ta, Paite Gangte Thadou Vaiphei tia ahin khop khan nau hi. Ahung kihol teng le chun hiche ho hi ana um pon record na. Ibonchauva i umnau min chu Kuki hi ahi. Kuki chu ilhaso teng chule hiche ho hi. Agam mi ahipoi, ahung chaulut tha, khopi mai bou ve ti dinga hung umdoh kha ahi. Nahet thei lou. Hiche ho hi. Thilsoh ho hi, lungmong tah a i um vang uva chu min. Ijung, i u seu akaldoh teng chule, hui anun teng le thu dinga hi um hi. Hiche ho chu, hethem un lang. Tahsa ho hi, nasa mo nagel diu chun. Hiche, ani Kuki tribe ana pai chu Risang hi. Hiche khel a chu, Paite Gangte Thadou Vaiphei tia ahin koi ho sese chu min tha ahi. Agam a hin aum khalou, ana kimang lou. Kati chu, i um vang uva chu, hiche ho chu, gazette a ima um khalou, record umlou hi ahi phung ho. Hia chu, amaho hi khopi a hung chaulut, refugee ahi tia, Tangkhul nan sei sei chu, ipi seina hung kiti chu, chu kahin hetdoh ahi. Hichun Kuki tilou chu, hiche gam a eiho dinga chu right inei lou ahi. Mintha ho hi, khopem, refugee hung kibang pa ahi tia khu um kha ahi. Hiche ho lungthim kibolna ho lah hin, eiho politics bol ho hin, ana gel kha hi. MP jong kai jing uvin, MLA jong la tampi um jing uvin. Ahi chu hin hiche lang hi agel pha hih le uvin. Gahil thei jong hilou hi, mi eisanga ching ngen hi. Ahinla chihnau chu, anam suhmangna dinga chinga hung umlou diu hile. Hichun sei jing phat na chu kahung dingdoh a kasei. Itobang chu sun jongleu chun, nanam min naphah tengle Kuki nati lou le, agam a hi Kuki ho bou nacheng ahi. Paite, Gangte, Thadou, Vaiphei kiti ho hi ama umpoi record a. Nahet nau chu na. Thil kho hi ahi chi. Hiti chun leiset kitol dan u hi phatecha het diu angaiyin, koima kidou ahipon, koima kidem ahipon. Kuki mina athupina khat chu, agam nei kahi keiho, Kuki ho gam neilou nahi tia Tangkhul in asei pan u hi, Naga dang in jong ahin jong kiu. Agam nei kahi nati le, British hon gam lo le un uva, kakisah diuva chu hia kisem nahin ti hi khatvei. MBC a, Naga jong Kuki jong lhingsel a kikhopna uva kasei le. Hiche kalsei chu, ajahcha uvin, asei tahih un. Tilai chu Kuki ho hi, agam neilou nahi tia asei ana sei. Ipi dinga chu sei um tile, Kuki chu ana pai mang uva, min thah tribe iti u. Ipi ti le ham, number ti le ham. Paite, Gangte, Thadou, Vaiphei,